Akashvani Imphal Nayani Devi na pau pajari ahanbada maru oiba pau Mukhyamantri Nongthombam Biren ngarang sangai thel sengwatliba Olympian Park ki phibam yengsinkhre Raija asida miyamna ningtham thagi kai hene ingba phibam mayoknaba hore Laibak asigi hospital singda COVID-19 gi sem sariba singing sinabagidamak ngasi mock drill pangthokli amasung kendra na hairi mathang higi August 15 phawada laibak asida Khelo India Center li singama hangdoklagani Mukhyamantri Nongthombam Biren ngarang sangai thelda sengwatliba Olympian Park da chatune ingsinkre khongchat aduda Mukhyamantri na mapam aduda sengwat chawgatpagi thabak khumang chawsinna jangchilamba ubada apenba phongdokhi tungda Mukhyamantri na social media da thagatpa warul amada hai Manipurna malem thaki masak nairaba sanaroi kya puthokpa ngamle makhoigi park ama sengwatuna haurakliba tungi mirolda sana khonabagi ithil hena pinabagi pandamda Olympian Park asi sengwatpani Joint Committee on Inner Line Permit System JCILPS na hairi Manipur da changlakhiba mitop sing kadai da leiri kari tauri haina thigatpagi tangai phadaba leire Imphal West ki mayang langjing da Inner Line Permit System gi matang da ngarang pangthokkiba khana nainabagi thorom da wa ngangladuna JCILPS ki convener Phulindro Konsamna hai JCILPS ka sarkar ga yanaki bo wapam sing thabak oina mapung phana pangthoklibra haibasi hanne yengsinbagi tangai phadaba leire mahakna hai Manipur da changlakliba mitop sing kari maramgi damak lakpano nongmada mitop kaya yamna changlakpage haibana jingbagi matangda sarkarna akanba mi inang janggadabani permit ki matam loiraba mioi sing maramda amuk hankrabra natraga kadai da leiri haibana jingba thigatpagi tangai padaba lei Raija sida miyamna ningtham thagi kai hene ingba phibam mayoknaba hore ngarangdagi Manipur gi mafam ayambada ayuktagi hongna leijel kungna thabaga loinana nungthilgi matamda nongchuba su hokre ngasi ayuk anganbada su Imphal yauna Raija asigi mafam karada akhak araw yauna nong kanna chukhi Met office ki pauna hai phibam asi lakadawriba numin inida su thoina hongladaba yai Raija asigi Tamenglong amasung None jila da ngarangdagi akhak araw yauna nong kana chubadagi miyamgi mahausagi punsida akaiba thokle aikhoigi None paumina hai Christmas kumahi mari leinana haraw tayamba thorum jing pangthokpada kai hene ingbadagi khudong chadaba kaya mayoknare nong chubana maram oiduna thorum pangthokpham hol sing chotpadagi atopa mafam singda hongdoknari khangauda nong jingi phibam phajillataba asina miyam Mai chang naina phangdabagi awaba mayoknare Organic farming gi matangda college amasung university singi faculty singi numit 8 ni chathagadaba jati taki workshop ama ngasidagi Imphal gi GP Women's College da hokre Thauramdu da Raijagi Tribal Affairs amasung Hills Horticulture and Soil Conservation Mantri Sri Lepau Haukip Saruk Yari Laibak asigi hospital punamakta ngasi COVID-19 gi sem sariba singyeng sinnabagi damak mock drill ama pangthokli China America amasung laibak kharada COVID-19 gi anoba case hengalakliba sigi yenglaga mock drill asi pangthokpani mock drill asigi manungda oxygen plant sing ventilator sing amasung atai COVID-19 thengnanaba honabada hospital singda lairiba infrastructure sing yengsingani Pradhan Mantri Narendra Modi na laibak asida hujik oiriba COVID-19 gi phibam yengsinnabagi matangda mifam asi pangthokiba dugi tungda mock drill pangthoknaba warip laurakpani Kendra gi Haksal Mantri Dr. Mansukh Mandaviya nang asi New Delhi gi Safdarjung Hospital da chatuning singani Malengbi oina COVID case hengalakliba sigi yenglaga laibak asida laina si mayoknanaba sem sariba sing mantri na yengsinnaba mock drill pangthoklingada hospital asida leigani Karnataka da school college theater pub restaurant amasung
बारना चिंबदा मियामना सुखसोय सोयदना मार्क्स उक्कदबनी हाइना सरकारना खंगनख्रे ngarang thokpa guideline amada influenza ga manaba laina amasung severe acute respiratory infection gi case sing covid test thoknaba hairi guideline asigi makhada anoba chahi lakpege harau tayamba phongdokpada covid ka mari lainana athingba kya su yauri akasbani paumina hai ngarang karnataka da covid ke anoba case kuni thoi thengnakhi mapan leibak singda laina si thuna sandorak liba sigi yenglaga raija sarkarna section tawrang oina mipung khudimak suksoi choidana mark supnaba hairi miyamna covid vaccine gi booster dose su kapnaba khangalli केंद्र के हक्सेल अमसुंग याई फहिमबाल मंत्री डॉक्टर मनसुख मंदाबियाना हक्सेल की लमदा थबक तौरिबा सिंह कोविड-19 लांथेंगनबदा सरुक याबा ओइना लाइना असि मतांगदा चपचाबा इ पाउ पिदुना अमसुंग मियामदा लाइना असि मतांगदा अकीबा लेरिबा सिंह कोकहनबा अमसुंग आरानबा पाउ संदोपा थिंगबदा मतेंग पांगनबा अपील तौरी लेबाक असि तोंगा तोंगान मफम सिंगदगी डॉक्टर चामरोम अमसुंग इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की सदस्य कयादा वर्चुअल वइना ngarang wangangbada श्री मंदाबियाना हाई टेस्ट ट्रैक ट्रीट वैक्सीनेट अमसुंग कोविड एप्रोप्रिएट बिहेवियर निंगथिना ngangnaba अकनबा थबक पैकेट कदबनी हक्सेल मंत्रीना लाइना सिदगी nganthongnaba कोविड की वैक्सीन कापगी तंगाई फदब सु पनखी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फालदगिनी केंद्र की स्पोर्ट्स अमसुंग यूथ अफेयर्स मंत्री अनुराग ठाकुर नंगारंग भोपाल दा पांगथोपा मध्य प्रदेश शिखर खेल अलंकरण थौरमदा इंग्लिश सिंगानी कुनगी स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी सिंबु ओखरे थौरम अदुदा मध्य प्रदेश पांगथोकदौरिबा खेलो इंडिया यूथ गेम्स लिसिंगानी कुनी थोगी लोगो श्री ठाकुर अमसुंग मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहानगल लोइनाना माइकोम हांगदोखी थौरमदुदा वांगांगबदा श्री ठाकुरना हाई मध्य प्रदेश दा साना खोनाबेगी इंफ्रास्ट्रक्चर मतिक जाना लई खेलो इंडिया यूथ गेम्स दा सानारोय सिंह सरुक याबलाकबा मतमदा राज्य सी फजम मफम सिंह महाकाल लोक अमसुंग भोपाल की निंगथिजरबा मफम सिंह उबा फंगनी महांगना हाई मथंग जही की अगस्त 15 फाउबदा लेबाक असिदा खेलो इंडिया सेंटर लिसिंग अमा हांगदोकलगनी थौरमदुदा वांगांगबदा मुख्यमंत्री शिवराज चौहान हाई राज्य अदुगी ओइना ओलंपिक गेम्स ता तकमान लौरपा सानारोय सिंह डीएसपी अमसुंग डेपुटी कलेक्टर की फम पीगनी महांगना मखाताना हाई लाकदौरिबा खेलो इंडियन गेम्स ता तकमान भंगबा सिंह सही अमदा ट्रेनिंग की दमक रुपा लाख मंगा पीगनी भोपाल चतरकबा वुमेन्स नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप लवलीना बोरगोहाइन अमसुंग निखतजरिंगना सनागी तकमान फंगले किलोग्राम 65 कांगलुप की फाइनल दा लवलीना बोरगोहाइना सर्विसेस की अरुंधति चौधरीबु पांजिल मंगा सिनोदा थोइखी किलोग्राम 50 की कांगलुप निखतजरिंगना रेलवेज की अनामिकाबु पांजिल मरी अमदा माइथिबा पीखी चैंपियनशिप असिदा किलोग्राम 53 की कांगलुप हरियाणा की मनीषा अमसुंग किलोग्राम 35 गिदा सावेती बोरा किलोग्राम 52 गिदा रेलवे स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड की साक्षी किलोग्राम 63 की मध्य प्रदेश की मंजू बम्बोरिया सनागी तकमान सिंह फंखरे मकोक मतंग ताखरबा सानरोय सिंह यूथ अफेयर्स अमसुंग स्पोर्ट्स मंत्री अनुराग ठाकुरना मना यंथोकी चैंपियनशिप असिदा रेलवेज की टीमना मेडल टेलीदा सनागी मंगा लुपागी अहुम अमसुंग छेंजेंगे अनि पुन्ना तकमान तारा फंगदुना मेडल टेलीदा ख्वाइदेगी मकोक ताखी मध्य प्रदेशना सनागी अमा लुपागी अनि अमसुंग छेंजेंगे मंगा फंगदुना अनि सुबा अदुगा हरियाणाना सनागी अनि अमसुंग छेंजेंगे अनि फंगदुना अहुम सुबा ताखी लेबाक असिगी अवांग थंगबा मफम सिंगदा का हेने इंगबा मसुंग लेजल कुंगना थाबदगी मियांगबी महौसागी पुंसिदा चावना अकाइबा थोकले इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी ना हाइरी पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ दिल्ली अवांग थंगबा राजस्थान हिमाचल प्रदेश अमसुंग उत्तराखंड का हेने इंगनी हाइरीबा फिबम असि लागलिबा सगोल से नुमित फावा अहोंगबा लेरोय अरोइबदा मरुइबा पाव अमु हन्ना मुख्यमंत्री नोंथोंबम बिरेना ngarang sangai thelda sengwaliba ओलंपियन पार्क की फिबम यंगसिनख्रे राज्य सिदा मियामना निंगथम थागी काय हेने इंगबा फिबम मायोकनबा हौरे लेबाक असिगे हॉस्पिटल सिंगदा कोविड-19 की सेम सारिबा सिंग यंगसिनबगिदमा ngasi mock drill pangthokli amasung kendra na hairi matang jahi gi august 15 phawbada लेबाक असिदा खेलो इंडिया सेंटर लिसिंग अमा हांगदोक लगनी पाउलुजरे